Kutsi angikubute njengaDelila lowabuta Samsoni watsi akuphi emandla akho? Kepha wami umbuto usacabanga nje ngalelilanga lalamuhla utsi likuphi litsemba lakho? Samsoni litsemba lakhe belisetinweleni kanti tinwele tiyesuka. Kwangatsi litsemba lakho belingete laba setintfweni letisukako, etintfweni letigucukako, nasetintfweni letilahlekako, nasetintfweni letingatsatfwa ngulabanye bantfu. Tsemba kuNkulunkulu ngayo yonkhe inhlitiyo yakho. Nasi sinkhwa selusuku sakavuka udle. Lamuhla asisithole encwadzini ya-Isaya sahluko 55. Ngiyati kutsi lamavesi amnandzi futsi kumbe sewawadvwebela. Verse 8 na-9 Ngoba imicabango yami ayisiyo imicabango yakho noma yenu, netindlela tenu akusito tindlela tami, kusho Simakadze. Njengoba emazulu aphakeme kunemhlaba, kanjalo netindlela tami tiphakeme kunetenu, nemicabango yami iphakeme kuneyenu. Futsi ngingasho ngesibindzi ngitsi imicabango yetfu iphambene kunemicabango yaSimakadze. Hhayi kutsi yehlukile nje, kepha iyaphambana nemicabango yaSimakadze. Ake ngikubekisele, encwadzini yeTikhulu, mawufundza sahluko 7, Gideyoni unelibutfo lemphi uyawukulwa. Cishe emadvodza mangikhumbula kahle ala kubo 32,000. Kepha Nkulunkulu watsi labantu lohamba nabo baningi kakhulu. Watsi kufuna baphunguke. Washo kutsi tjela labesabako bajike. Kwajika 22,000 kwasala 10,000. Solo Nkulunkulu nalapho watsi eyi labantu solo baningi kakhulu. Ngeke ngininike kuncoba. Awucabange-ke lapho imicabango yakho nami seyitsini. Ngoba phela nyalo tinombolo tiya ngekwehla. Kumbe nawe la ushuca khona kunetintfo lotibona kutsi tiyancipha. Noma kuncipha imali, noma kuncipha bangani, noma kuncipha bantfu bebakubambisa, bayancipha. Nkulunkulu imicabango yakhe utsi ayifanani neyakho, ayifanani neyami. Makuphela ke mabaphela labantu laba kuselo 10000 wathi uNkulunkulu solo baningi kakhulu kwayiwe emfuleni wabehlukanisa kwathi sekusele 300 wathi uNkulunkulu cha nyalo ke sebangaya embini ngitabanikela kutsi bancobe funa netsembele tinombolweni funa netsembele emandleni enu bese nithi ngiko lokuninike imphumelelo angikwati ukuphi isihlobo sami angikwati unani angikwati unciphelwe yini kepha ngicela kusho imicabango yakho nami ayifanani kumbe ngekuncipha kwetintfo kumbe ngekugucuka kwetintfo uva ngazuthi impumelelo nenchubekela phambili ayisekho uva ngazuthi kube unako kunengi kanti futhi kumbe uva ngazuthi mawungaba nako kube kunengi utawuphumelela kepha uNkulunkulu uthi kukuncane njengaloku kuncane noma kungekho njengaloku kungekho uthi uNkulunkulu sengitakunika impumelelo ha washo umprofethi Joel kusahluko 3 ingcenye ya verse 10 uthi lobuthakathaka akathi nginemandla let the weak say I am strong Hhayi ukuthi utaba nawo lapho ebuthakathakeni bakho, khuluma wena uthi nginemandla. Amen.